Yesus Tuhan ngan juru selamat. Adik sanakku, nyelanian jema benamo Yesus tu benar-benar anak Allah. Jema dia diutus Allah. Pacak ngenjua hidup kekal ngan kita. Kerjau-kerjau nyelia dia diadau kenyau tu, kenyatau ngan adik sanak bangsa dia tu ngenian. Kina ilah gambar-gambar dia adau di kitab beragi abang muda ni. Bukalah kitab au, mangku kina ilah gambar au, mangku kamulan dengar musik. Gambar 1. Kelahiran Yesus. Yohanes 1 ayat 1-14. Yesus dilahirkan di sebuah barawan di tanah Israel lah beribu tahun pagi ini. Dia tu adalah kupiak nyelia. Dia paling penting. Dia lahir jadi sugang budak gadis bernama Maria. Bapa tu Allah, dia benar. Yesus tu lah ada empuak lum lahir jadi sugang kupiak. Dia bertunggal dengan Allah jadi mulai pertama. Yesus lah jadi ke dunia ini. Dia lah ngenjua hidup rohani jadi Allah ngan manusia dia pertama tu. Hanya tu manusia lah kelengitan hidup rohani tu. Karena orang itu nurut ke kician iblis ngan maut. Yesus datang ke bumi ini jadi sugang kupiak ndak ngancak ke Allah ngan kita. Ngan ndak nunjuk ke ngan kita lu apa mangku kita ni pacak jadi anak Allah lagi. Gambar 2. Yesus ngubah air menjadi anggur. Yohanes 2 ayat 1-11. Yesus ningkat-ningkat menjadi jemau dewasa. Pada hari itu dia datang ke perjamuan pernikahan serempak ngan doa ngan kundangkan tinau. Maria keruan bansu Yesus tu anak Allah. Mangku waktu anggur jemau habis dia ngataukannya ngan Yesus. Bedim itu dia bertanya ngan jenang-jenang tu. Kerjau kata pekila studia jungau ngan kamu. Di situ ada 6 buah capa besar badai. Yesus berkata dengan jenang-jenang itu, isilah galau capa tu dengan air. Pada itu dia berkata lagi, mbak kini ciduklah. Lalu bataklah ketua kerja. Air itulah berubah menjadi anggur dia paling ngiluak. Kancau-kancaunya mulai nginak bansu dia tu ada kuasa besar jadi Allah. Mangku orang itu percaya dengan dia. Gambar 3. Yesus ngiciak ngan Nikodemus. Yohanes 3 ayat 1-34. Nikodemus tu sugang guru dia tekemukau. Dia dengar banso Yesus tu pacak ngadoka banyak setunya liah. Dia yakin banso Yesus tu cengki berasal jadi Allah. Karena itulah dia jenguk Yesus pada hari malam hendak bertanya dengan dia soal Tuhan Allah. Yesus berkata dengan dia, aku ngiciak ka sutiak kebenaran. Bangsa ndak sugang kia nido ka pacak nginak kerajaan Allah. Amun dia tu nido dilahirkan lagi. Nikodemus bertanya, lu apa sugang jemu pacak lahir lagi? Amun dia tu lah tua. Ini dia studi maksud Yesus dengan dia tu. Amun sugang kupiak dilahirkan jadi nduau. Kupiak tu ada hidup cara daging saja. Lu itu pula halnya sugang manusia perlu dilahirkan jadi ruah Allah. Mangku ada hidup cara rohani. Bilang orang jema percaya dengan naati Yesus tu dilahirkan lagi, mangku hidup selama-lamanya dalam ruah. Siapa saja dia nido percaya dengan Yesus, dapat kematian kekal. Gambar 4. Sugang pegawai tinggi pemerintah nunduk di hadapan Yesus. Yohanes 4 ayat 46-54. Tuapa dia kamu kerjau ka amun anak kamu di depan segau. Jemu dia kinaan di gambar ini berjalan terus mendalai Yesus. Dia tu sugang pegawai pemerintah, dia berpangkat tinggi. Hanya tu dia menyembah ngan minta tolong nian dengan Yesus. Katanya, Tuhan, datanglah empung belum anakku mati. Yesus menjawab, baliaklah. Anak kabatu hidup. Jemaah itu percaya dengan Yesus lalu balik. Pada waktu dia tudang berjalan hendak balik, anak buah nemui dia. Orang itu ngato ke bangsa anak itu lah gaduh.
Titu serempak dengan Yesus ngatau kanyau, anak kabatu hidup. Jemo tu anak beranak tu percaya dengan Yesus. Percaya pula banso Yesus tu berasal jadi Allah. Gambar 5. Jemo bidapan di pasir kulam. Di kota Yerusalem ada sebuah kolam. Jemo banyak percaya banso ayat kolam itu mengadu kehidupan jemo. Di situ ada seorang jemo dia bidapan lah 30 tahun. Yesus nginak dia di pasir kolam itu lalu berkata, "Ndak kabagadu." Ayau tu jemo itu nimbal. Ni dia berdia ndak seorang kia jemo ndak nolong aku ke dalam kolam itu. Mangko Yesus berkata lagi, "Berangkatlah." Katangkala peniduan kabatu mangku berjalanlah. Senampur itu pula jemo itulah gadu. Ada beberapa orang marangan Yesus, karena dia mengadui jemo pada hari Allah dia suci. Hari itu adalah hari ndak beribadat dengan Allah. Mangko jemo-jemo Yahudi itu nidu boleh bekerja. Yesus cuba ndak ngancak kangan orang di situ banso dia tu ada hak ndak mengadui jemo pada hari Allah tu. Hanya tu orang itu nidu ndak percaya dengan dia. Gambar 6. Yesus ngenjuak makan 5.000 orang. Yohanes 6 ayat 1 sampai 15. Ayat 25 sampai 28. Banyak jemaah dengar banso Yesus pacak mengadu ka jemaah beridapan sehingga yang sehari itu banyak igonian jemaah ngikut dia berjalan ke gua Suni. Yesus berkata dengan anak buah itu, "Di mana kita beli roti mangku jemaah banyak ini pacak makan?" Seorang anak buah berkata, "Di sini ada seorang budak kecil lanang membatak 5 roti dengan 2 ekor ikan. Ayang tu tua polar dia mesti tu batak ndak jemaah sebanyak ini." Yesus ngajung jemaah banyak tu dua. Dia ngambil gegalau roti dengan ikan itu. Dia mengucap syukur dengan Allah. Lalu dia tu ngenjui gegalau jemaah banyak tu makan roti dengan ikan itu. Sebanyak dia diperlukan orang itu. Yesus berkata dengan jemaah banyak tu, "Jemaah bekerja cuman batan ndak makan dia kebinasau. Hanya tu batan ndak makanan dia kebetaan ndak hidup selama-lamanya. Akulah roti hidup. Siapa saja dia datangan aku nido kelapa gagi." Gambar 7. Yesus berjalan di pucuk air. Yohanes 6 ayat 16 sampai 21. Lalu dia Yesus ngenjuak jemaah banyak tu makan. Dia ngajung anak buah balik. Yesus berjalan surang ngajau, ndak berdoa dengan Allah. Anak buah tu naik sebuah perahu ndak nyeberang danau besar tu. Namun harilah mulai keleman datanglah nyaru besar di danau itu. Belum pulau lama igau mangku Yesus jenguk orang itu berjalan di pucuk air. Orang itu penakut igonian. Orang itu ngirau banso dia dang berjalan di pucuk air itu adalah antu. Mangko Yesus berkata dengan orang itu, "Ini aku, jangan takut." Dia tu naik ke dalam perahu. Mangko senampur itu pulau redamlah angin nyaru itu. Anak-anak buah Yesus tu ngina agi banso Yesus tu ada kuasa jadi Allah. Gambar 8. Yesus mengadui jemaah butau. Yohanes 9 ayat 1 sampai 41. Ada seorang jemaah lanang butau jadi lahirau. Anak buah Yesus ngira bansa dia tu butau karena dihukum Allah. Hanya tu Yesus ngiciakannya dengan orang itu. Bansa dia tu dilahir ke butau mangku orang itu pacak ngina kuasa Allah bekerja dalam Yesus tu. Yesus beludah ke tanah lalu jadi ke tanah itu licak. Dia melumak ke licak tu ke mata jemaah butau tu. Kemudian itu Yesus berkata dengan jemaah itu, "Pergilah dengan basuhlah." Jemaah itu pergi lalu membasuh mangku ngulang lagi. Dia tu lah pacak ngina. Adik sana,
Gegelau kita ni labu tahu secara rohani. Kita ni nido keruan kekendaan Allah. Hanya tu Yesus berkata, aku nilah terang dunia. Jika dia ngikut aku nido kebejalan di dalam kekelemanan, hanya untuk boleh terang hidup dia, kengenjua hidup kekal. Gambar 9. Yesus menghidupkan Lazarus diolah mati. Yohanes 11 ayat 1 sampai 46. Yesus nyanyangi Lazarus dengan 2 orang kelawayau. Maria dengan Marta. Waktu Lazarus bidapan, Yesus nido pacak gancang bekaruah. Laba beberapa hari pulau, Yesus berkata dengan kancau-kancaunya, Lazarus lah mati. Aku senang karena aku dang nido di situ. Karena itu kan nulung kamu mangkuk ndak percaya dengan aku. Melah kita mbak kini lah waktu Yesus sampai Lazarus lah 4 hari dikuburkah. 2 orang kelawai Lazarus tu dukau nian karena Yesus nido datang mengaduka muanai orang 2 tu. Hanya tu Yesus berkata, muanai kabani ka ngulang hidup. Dia ngajung je membuka ka batu penukup kuburan tu. Mangku tegauklah Yesus, Lazarus keluarlah. Mangku keluarlah Lazarus, dia masih berkebat kain putih tu. Siapa saja dia percaya dengan Yesus, ka hidup selama-lamanya empat badanau mati. Apakah adik sanak percaya? Gambar 10. Yesus mati di kayu salib. Yesus nyatoka ngan banyak setunya lihat dia diadaukannya. Bangsa dia tu anak Allah. Hanya tu pemimpin-pemimpin jemaah Yahudi merasa ngemburu. Orang itu ndak membunuh dia. Yesus ngicakkan ngan anak buah bangsa dia tu mesti mati. Ngan ngirim ka Roh Kudus batanda orang itu. Cuman setiap jalan itulah mangku dia tu pacak membatak jemaah banyak balik ngan Allah. Yudas tu surang jadi anak buah Yesus ngianati dia. Dia menjual ke Yesus dengan jemaah Yahudi. Orang itu datang menangkap Yesus. Petrus dengan kantin-kantinau, dia lain tu melari ke diri. Pemimpin-pemimpin Yahudi ni do pacak nemu kesalahan dalam diri Yesus. Hanya tu jemaah Yahudi tu tegauk katanya, salib ka dia, salib ka dia. Mangku jemaah banyak tu membunuh anak Allah dia sempurna tu. Waktu itu 2 orang penjahat dihukum mati serempak dengan dia. Itu hukuman sesuai dengan kejahatan orang itu. Hanya itu Yesus mati, batan korban ndak kita. Gambar 11. Maria bertemu Yesus di kuburan. Yohanes 20 ayat 1 sampai 18. Manya Yesus ditepiakkan di dalam sebuah kuburan. Sebuah batu besar diguliakkan mangku nungkup lubang kuburan tu. Lah ketiga waria Maria Magdalena pergi ke perantuan. Ditemuinya batu besar penukupan kuburan tu lah terguliak. Manya Yesus ni do pulau berdia wagi. Maria mulai nangis. Dia nunduk nginak ke dalam kuburan. Ada 2 orang malaikat dia dang duduk di badan mayat Yesus ditepiakkan. Mangku tu Yesus ngancak ka diriau berkata dengan Maria, siapa dia kaba dalai? Maria ngirau basut tukang saya kebun. Dia nanya ke mayat Yesus. Udim itu Yesus berkata dengan dia, Maria. Mangku Maria keruan bansu Yesus tu hidup. Katanya lagi, pergilah jenguk anak buahku. Kata kangen orang itu bansu aku hidup. Mau ni do pacak nguasai anak Allah dia hidup. Gambar 12. Yesus ngancak ka diriau ngan anak buah. Penaro Yesus lum balik ke sergau. Dia ngadau ka suti agis tu nyelia. Pada wagi sagi itu anak buah Yesus dang ndala ikan. Hanya tu orang itu nido bepulihan.
Hari itulah pagak siang. Tekinaklah jemo sugang di pinggir pantai. Dia ngicik ka pada ngipas ka jalau ngan urang tu mangku boleh ikan banyak. Udim itu mangku anak buah Yesus tu kecinawan banso jemo itu nyela Yesus. Orang itu membatak gegalau ikan itu ke pantai. Yesus lancadang ka makanan batanda orang itu. Udim orang itu makan mangku dia tu ngicik ngan orang itu. Petrus dia nyemuni ndak nyelamat ka diri dia. Waktu Yesus ditangkap mbak ini, Yesus berkata ngan dia, "Malah ngikut aku." Dia ngajong Petrus mangku miarau umatau ngan ngajak ka firmanau ngan orang itu. Yesus ndak gegalau jemau dengar ka kerajaannya, dia agung tu. Ngan mangku orang tu percaya banso dia tu anak Allah. Ngan cara lo itu, orang itu pacak pulau ngikut dia ngan rimo hidup kekal. Gambar 13. Yesus ngajak dua orang pundangau. Lukas 24 ayat 13-35. Jemaah-jemaah Yahudi itu nganggap banso Yesus itu lah kenyelamat ka orang itu jadi kejahatan pemerintahan Romawi. Hanya itu pemimpin-pemimpin Yahudi membunuh Yesus di kayu salib. Sehingga agapan orang itu lengit. Ada dua orang anak buah Yesus dia sedang berjalan ndak balik. Mangku tiba-tiba Yesus ngancak ka diriau ngan orang itu. Orang itu ngira banso dia tu jemo asing, singgahnya orang itu ngicek ngan dia tu apa tu dia terjadi di situ. Udim itu Yesus ngajak ngan orang itu isi kitab suci. Musa ngan gegalau Nabi lah nuliskah segala tu kata jadi ngan Yesus. Gila mau sebelum mau. Orang itu nuliskah banso Yesus ke nanggung ngan mati. Orang atau ka pulau banso Yesus tu kengulang hidup agi udim mati tu. Kemarintah dalam kerajaan Allah. Senampur itu pulau anak buah Yesus itu tertiban tua pestu dikatakan ke dalam kitab suci itu ngenian. Jemo dia dikirau jemo asing tu nyela Yesus sendiri. Dia telah ngulang hidup. Malah kita dengar tua pestu dia jaga Yesus ngan kita jadi kitab suci. Gambar 14. Seorang anak bujang dipugan kaput. Lukas 15 ayat 11-19. Yesus ceritau ka sutiak ceritau. Seorang jemaah lanang dia ada dua orang anak lanang. Anak dia bunsu tu berkata ngan bapa au, "Njuilah aku retau bandau batanda aku." Mangku bapa au tu membagi retau kekayaannya tu batanda dua orang anak tu. Anak dia bunsu tu berjalan merantau jauh. Di situ dia ngambur-ngambur ka tanciau ngan hidup au beruyalan. Mangku tu abislah gegalau tanciau. Anak bunsu itu nida berdia wagi tetuapau. Dia tulah kelaparan. Ada seorang jemo dia ngajung nyanyi ingunan kaput. Luat dia adik sanak kinai dalam gambar. Anak bunsu tulah tegalau lapar. Singgahnya dia makan makanan kaput tu. Udim itu mangku dia mulai berpikir ngan pegawai bapa au dia bulia banyak makanan. Dia berkata dalam diri sendiri, "Aku kebalik ke bak aku." Mangku berkata, "Bak, akulah berdosa dengan diri. Aku ni pantas lagi dikicik ke anak diri. Jadi kelak aku luak salah seorang pegawai diri tu." Gambar 15. Anak lengit lah balik ke rumah. Lukas 15 ayat 20-32. Anak bunsu itu balik jengok bapa au. Ayah tu waktu dia gi jawab, bapa au lah nginak dia tu. Bapa au tu lah berlari jengok dia tu. Dia ngepit ngan cium anak dia tu. Dia ngajong pegawai membatak baju alap ngan dia ke makanan dia lemak-lemak. Mangku dia berkata, "Malah kita beriang-riang. Anakku ni lah mati, ngulang hidup lagi. Dia lah lengit, ngulang dapat lagi." Adik sanakku, Yesus ngajak ngan kita bansok Allah tu luak bapa itu pulau. Kita ni luak anak bunsu tu, dia lah berdosa ngan Allah juga lah pergi ninggal ke dia. Ayam tu Allah tetap sayang ngan kita. Dia merindu ke kita. Yesus datang ndak nyelamat ke kita jadi dosa ngan kematian.
Dia ngancak ngan kita jalan balik ngan Allah Bapa. Gambar 16. Kekayawan jadi sugang jemo kayau rayau. Lukas 12 ayat 13 sampai 34. Yesus ngandai ka cerita ini ngan jemo banyak. Ada sugang jemo kayau. Hasil tanah tu banyak igonian. Dia negak tengkiang besar nianan batan badan nyimpan kegalau hasil tanah tu. Pada itu dia berkata ngan diriau sendiri. Kabala ngempu kegalau studio kakak perlu ka ndak bertahun-tahun lamanya. Kekadulah makan minumlah ngan bersenang-senanglah. Nah itu Allah berkata, woi jemo bigal. Malam ini pulau kaba kemati. Siapa dia ka dapat gegalau retau dia lah kaba lungguk ka ini. Yesus berkata, janganlah kaba menting katu apa dia tu kaba makan atau kau pakai. Hanya untuk perhatikanlah hidup kaba tu, mangku tetujungan kekendaan Allah. Adik sanakku, Allah senang amun kita merhatikan jemu-jemu serik. Allahnya dia ka gegalau tu kita perlu ka. Mbak kini ngan dia juga luak kedinjui kita kelebihan di dalam sergau. Gambar 17. Jemo minta minyak ngan jemo kayau. Lukas 16 ayat 19 sampai 31. Yesus menceritakan seorang jemo Yahudi dia kayau. Dia tu ada galau tu apa saja studi ibau kenyau. Dia tu nidau pula merhatikan pengemis dang di pasir dua gau rumah tu. Pengemisnya nanggung itu mati. Dia pergi kepada dia lemak di sergau. Di situ Abraham nenek puyang bangsa Yahudi meliharanya. Mangku tu jemo kayau tu mati pulau. Dia tu minta tolong nian ngan Abraham. Ngajung jemo serik sarau tu nulung dia. Nga itu Abraham berkata, di antara kami ngan kabatu ada luang dia ni pacak nyemberanginya. Jema-jema jadi sergau ndak nyengok kaba. 40 orang ni ndak datang jadi pada kabatu nyengok kami di sergau. Ni pacak nyemberang. Adik sanakku, kita ni mesti ngikut jalan Allah dalam hidup kita ni. Empuk kayau, 40 serik sarau. Amun kita ndak masuk sergau nanti dia mati. Karena itu percayalah ngan Tuhan Yesus, mangku kamu kediselamat kah. Gambar 18. Sugang kundang dia ngagur dua gau. Lukas 11 ayat 5 sampai 13. Ada sekali sugang jemu jenguk rumah kundang ngau. La tengah malam ngan berkata, hoi kundangku, pinjamilah beberapa buah roti. Ngada sugang jemu dang berjalanan sehingga di rumah aku. Aku tu nida dia tu dia ndak kunjuk kah ngan dia tu. Kundang tu anak beranak dang tidur terkelap. Dia tu nida ndak berangkat jadi badat tidur tu. Ayau tu jemu tu nida merasa maluan, terus saja minta studi perlu kenyau tu. Sehingga yang kundang tu bangun ngan ngenjuk ka stu dipinta tu. Yesus berkata banso Allah tu lebih rela ndak ngenjuk jadi pada kundang kantin kita. Dia tu bapak kita. Dia ndak ngenjuk ka ngan kita Roh Kudus nganya dia ka gegalo keperluan kita. Dia mesti kita kerja ka cuman terus-terus minta ngan dia ngan berdoa. Gambar 19. Dua orang dalam rumah Allah. Lukas 18 ayat 9 sampai 14. Apakah Allah akan dengar bilang orang dia berdoa ngan dia? Jemu dia ada dalam gambar ini taat nian dalam agama. Dia juga paling bangga ngan diri tu. Dia ngiciak ngan Allah bangsa dia tu lebih iluak jadi jemu lain. Nurut pikiran kamu apakah Allah ndak dengar doa jemu ini? Dia surang agi tu tukang tagih cukai. Dia tu nekani tanci adik sanau. Dia tu keruan bangsa dia tu ni dia tu tujuan Allah.
Dia membaduki dadaunya ngan nunduk ka palau karena maluan. Dia berdoa ngan Allah katanya, "Woi Allah, kesihanilah aku jema berdosa ni." Yesus berkata, "Bansa Allah dengar doa jema ni. Dia tu ngampuni dosanya, karena Allah melawan jema sombong. Hanya tu ka ngenjok ka kemurahan ngan jema dia rendah hati." Gambar 20. Sugang jemo ngambur ka benih. Lukas 8 ayat 4 sampai 8. Yesus ngajar jemo banyak ngan cerita lu ini. Ada sugang jemo dia ngambur ka benih. Separuh benih tu umban di pinggir jalan. Mangku benih tu dimakan burung sampai habis. Separuh tumbuh di tanah dia banyak bebatu. Namun benih tu mulai tumbuh. Tanaman tu jadi kering karena nido banyak air. Separuh tumbuh di pugan rumput berduri. Dia tu tumbuh serempak lalu ngincit ke tanaman tu enggot mati. Hanya tu dia ada benih lain dia tumban di tanah dia ilok. Benih-benih tu tumbuh ngan ngasil ke buah 100 kali lipat. Yesus berkata ngan jemo banyak tu. Siapa dia bertelingau mesti dia dengar. Banyak dia dengar ke cerita ini. Hanya tu orang itu nido terti. Lu apa adik sanak terti? Gambar 21. Benih-benih itu tumbuh. Lukas 8 ayat 9 sampai 15. Pundang kantin Yesus nanya ka ngan dia reti cerita itu. Mangku dia ngiciak luak ini. Benih itu nyelala firman Allah. Dia umban di pinggir jalan nyela jemo-jemo dia ulan dengar. Itu demi itu datanglah iblis lalu ngambil firman itu. Mangku orang itu nido percaya ngan diselamatkan. Dia umban di tanah dia banyak bebatu, ibarat jemo dia nerima firman. Orang itu percaya ugi senampur. Amu datang cubauan orang itu ngelipat agi. Dia umban pugan rumput berduri itu. Nyela jemo dia terus kegak ngan hidup ngan retau bandaunya. Tanah dia iluak tu. Nerima firman ngan ngeluak ke hasil dia iluak pulau. Adik sana aku. Lu apakah amun kamu dengar ngan nerima firman Allah? Ndak kamu percaya ngan bekerja mangkun nyenangi Allah, atau nido ndak na hatinya, nggut sampai nanggung kerugian. Gambar 22. Nulung jemo dia dang lukau. Lukas 10 ayat 25 sampai 37. Lo apa kita Quran bangsa kita lah cengki diselamatkan ngan bulia hidup kekal itu. Alkitab ngajar kangan kita bangsa kita ni mesti nyanyangi. Allah nyanyangi jema-jema pula. Hanya tu siapa jema dia mesti kita sayang itu. Yesus cerita kau setiap cerita. Ada sugang dia dang berperjalanan melalui jalan dia suni. Ada jema-jema jahat nyamun nga melagawinya. Orang tu merampok gegalau dandanannya ngan ngenang ka dia laka mati. Dua orang ia rajin beribadat dengan Allah sampai ngan melalui jalan itu. Orang dua tu nginak jemau dia lukau tu. Ngan itu orang itu ni ndak nulung. Odem itu lalu pulau surang jemau bangsa asing di jalan itu. Dia merasa kesian ngan jemau dia lukau tu. Dia membalut lukau-lukau jemau itu. Mangku jemau lukau tu dinayak ka dia ke pucuk kudaunya. Lalu dibatau ke kota ndak nulung ngau nggut gadu. Yesus berkata, amun kita nyanyangi Allah, kita tu mesti nunjuk kas sayang kita ngan siapa saja dia merlukannya. Gambar 23. Jema empu rumah balik ke rumah. Lukas 12 ayat 35 sampai 48. Apakah dia sana gitu ingat bangsa Yesus ngulang hidup udim dia tu mati? Banyak jema ngina waktu dia belum balik ke sergau. Dia ulang ngicak ngan orang itu bangsa dia tu kengulang lagi.
Dia berkata banso kita mesti luak jemo dia nanti ka tuanau balik. Kita ni do keruan kebilau Yesus kesampai. Kita ni mesti ngerjau ke kerjaunya ngan siap ndak nerimonya kebilau saja. Dia tu empai sampai. Wadim itu dia kenyiap ke sebuah jamuan besar batan ndak gegalau kita. Waktu itu lah kelau ada keriangan besar igonian. Yesus juga ngatau ke banso orang dia menjadi pelayanau. Tu mestilah siap sedia pulau. Amun orang itu ngurusi urusan rumah. Cara wiluak ngan merhati ke pelayan lainau pulau. Mangku orang itu kenerimo upah dia besar pulau. Hanya tu amun orang itu membadu pelayanau. Dia lainau tu ngan mabuk-mabukan. Mangku kuman orang itu ke paling berat pulau. Gambar 24. Ada jemaah di pucuk kayu. Lukas 19 ayat 1-10. Yesus pacak nyelamat ke siapa saja. Dengarlah cerita ini. Sakeus adalah tukang tagih cuki. Dia tu kayau. Dia tu nyimpang ke tanci jadi jemaah banyak. Dia ndak nginak Yesus. Hanya tu badan tu pandak lagi puluh jemaah banyak tu bergumpul gua Yesus. Karena itu Sakeus naik sebatang kayu. Pada waktu Yesus hendak melaluinya, dia mencungak dengan berkata, Sakeus, turunlah. Hari ini aku hendak singgah di rumah Ka'bah. Jemaah banyak tergalau. Sakeus tu bukanlah jemaah hiluak. Hanya tu Sakeus turun lalu nyambut Yesus dengan riang igonian. Dia berkata dengan Yesus, bangsa dia kabetubat ngelipat jadi kerjanya dia jahat tu, ngan ka ngubah cara-cara hidup. Mangko Yesus berkata dengan dia, hari ini keselamatanlah sampai di rumah ini. Karena Yesus datang tu ndak ndalai. Ngan nyelamatkan siapa saja dia lalengit jadi Allah.